أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. بنية القبول وتمام كل سؤل ومأمول إلى حضرة سيدنا وحبيبنا الرسول صلى الله عليه وسلم وجميع الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين الأولياء والعلماء والصالحين. خصوصا إلى روح الشيخ عبد القادر الجيلاني، ثم إلى روح سيدي الشيخ سيد محمد بن عبد الكريم السمان المدني، ثم إلى روح مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري، ثم إلى روح حاجي كشف الأنوار بن حاجي إسماعيل، ثم إلى روح شيخنا زيني بن عبد الغني، ثم إلى روح جميع مشايخنا ومعلمينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله الكريم المنان يا رحيم يا رحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا وعلى ذريتنا من بركتهم وخصوصيتهم وكرامتهم، أن ترزقنا فتوح العارفين على هذه النية على كل ما نوى السلف الصالح وإلى حضرة النبي، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah. Pada malam hari ini kita masih dipanjangkannya umur dan disehatkannya badan, sehingga kita bisa sama-sama terkumpul kembali untuk kita sama-sama melanjutkan pelajaran kita, yang mudah-mudahan dengan belajar ini ada manfaatnya untuk kita dunia dan akhirat. Seperti biasanya, sebelum kita melanjutkan pelajaran kita, ulun pribadi mengingatkan kepada kita berataan supaya kita beriktikaf di dalam masjid ini. نويت أن أعتكف في هذا المسجد سنة لله تعالى. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وله في الدارين، آمين. Pelajaran kita yang selanjutnya yaitu الحديث الثلاثون. Hadis yang, oh, ke-29 kah? الحديث التاسع والعشرون, hadis yang ke-29. عن عبد العزيز بن صهيب, dari Abdul Aziz bin Suhaib. قال, berkata ia Suhaib, سمعت أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه. Aku mendengar dari Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu, jar sidin. قال, berkata ia, مروا بجنازتي فأثنوا عليها خيرا. Kami lewat dengan jenazah. Orang meninggal, ada orang meninggal lalu bubuhan sidin tuh lalu. Maka memuji oleh mereka atas mayit itu tadi dengan kebaikan. Ujar kita rajin tuh, lamun nang di kampung tuh napa ya, anu, doa nang imbah tuntung panyambahyangakan, nang أشهد على هذا الميت خير jar. Khair jar. Ya kah? Nah, itu. Ada jua nang orang alim kada, guru kada jua. Pandangarnya anu cair. Jadi sesahutannya cair jadinya. Nah, itu orang alim, kada alim, masalah pandangar pang jua kira-kira itu tuh. Nah, lalu mereka ini lewat dengan jenazah, lalu mereka ini memuji dengan kebaikan. فقال النبي عليه الصلاة والسلام: وجبت له. Maka dijawab oleh Nabi, Ketika mereka ini mengatakan kepada mayit itu dengan kebaikan, lalu ujar Nabi memadahakan, wajabat alaih, wajib atasnya, jar Nabi. Kaya itu aja pandiran sidin. Kalau di dalam bahasa Arab, apabila kalimat itu fi'il, maka mahajatakan lawan fa'il. Tapi di sini kada ada fa'ilnya. Langsung Nabi memadahakan wajabat lahu, jar Nabi. Wajib baginya. Sahabat nang mendengar, wajib apanya? Menurut sahabat barataan nih. Karena kata-kata Nabi jakanya bapandir tu belum tuntung. Nah, kelanjutannya napa? Jadi wajabat lahu, jar Nabi. Summa marru bi janazatil ukhra, kemudian lalu lagi, melewati lagi, ada lagi urang meninggal. Fa asnu alaiha syarra. Maka mereka ini memuji kepada mayit itu dengan nang kada baik. Kalau nang pertama tadi dipuji oleh sahabat, baik. Lalu ujar Nabi, wajabat lahu, wajib baginya ini. Bingung sahabat tu mendengar pandir Nabi kada tuntung. Lalu di tempat orang nang di situ ada orang meninggal, lalu dipuji oleh sahabatnya, tapi pujiannya ini dengan kejahatan. Faqala Nabi alaihi salatu wasallam wajabat lahu, jar Nabi. Ujar Nabi pulang memadahakan, wajib baginya. Nah, qala Umar bin Khattab, berkata Sayyidina Umar bin Khattab, ma wajib? Apa gerang maksud nang wajib nitu? Ujar Sayyidina Umar, apa gerang nang wajib tu apanya? Ujar Sayyidina Umar nih, memberaniakan diri betakun lawan Nabi. Karena kata-kata Nabi ada tersimpan kata-kata yang menjadi tanda tanya oleh urang nang hadir berataan pada waktu itu. Lalu ujar Sayyidina Umar, "Ya Rasulullah, nang wajibnya apa?" Ujar Sayyidina Umar, han, Sayyidina Umar ni betakun jua sidin. Faqala Nabi alaihi salatu wasallam, bersabda Nabi alaihi salatu wassalam, "Hadza asnaitum alaihi khairan wajabat lahul jannah." Pujian kamu kepada mayit tentang masalah kebaikan itu tadi, maka wajib, jar Nabi, bagi orang nang engkau puji kebaikan tadi, surga gasan inya. Ha, oh ini pang kata-kata nang tersimpan deh. Nang ujar Nabi nang wajabat lahu tadi. Artinya wajib orang ini masuk ke dalam surganya Allah. Wa hadza asnaitum alaihi syarra. Dan atas pujian kepada si mayit tentang masalah kejahatan tadi, wajabat lahun nar. Wajib kepadanya itu neraka. Jadi ujar bahasa kitanya, mayit yang engkau puji dengan kebaikan tadi, surga gasan inya, dan nang engkau jahatkan tadi, neraka gasan inya. Ha, nang ini nih. Faqala Nabi alaihi salatu wasallam, "Antum syuhada'ullahu fi ardi." Karena engkau, jar Nabi, menjadi saksi yang ada di bumi. Saksinya Allah nang ada di bumi. Apa nang engkau ucapakan, itulah nang diberi Tuhan. Sesuai dengan ikrar pengakuan ikam. Nah. Makanya nang tuha-tuha kita bahari tu lah. Itihi ja. Limbah sudah tuntung menyumbayangakan, ya, tuntung menyumbayangakan. Lalu, "Usyhidu ala hadzal mayyit khair, khair." Ujar jemaah berapa? Berapa urang nang ada di tempat nang hadir nitu manyaksiakan khair. Lain nang kisah cair tadi, lain lah. Nah, ada jua nang memakai bahasa Indonesia. Ujarnya kita saksiakan mayat ini termasuk urang nang ahlil khair, jarnya. Khair, jar. Bahasa Indonesia sapanggal, bahasa Arab sapanggal. Ada jua nang kita saksiakan mayat ini urang nang baik. Ujar nang hadir baik berataan. Ini Indonesia samunyaan. Bahasanya tuh baik bahasa Arab semuaan atau bahasa Arab nang bacampur lawan bahasa Indonesia atau memang bahasa Indonesia semuanya. Waktu jamaah ini memadahakan bagus, maka baguslah mayat itu. Nah, inilah nang dimaksud Nabi, wajabat lahul jannah. Wajib baginya itu surga gasan inya. Karena mereka-mereka nang hadir itu menjadi saksi Allah Ta'ala nang ada di bumi. Dan itu sampai ke akhirat. Lanjut dulu. Nah, bah, pas banar. Nang semacam tujuan nang ditunggu. Minum dulu ja, Kai. Maka dari itu, kita itu, kita usahakan mengucapakan gitu. Mengucapakan kalau mayat ini termasuk orang nang bagus. Nah, lalu misalnya tuh, misalnya nih, orang ini nang meninggal nih, orang nang meninggal ini ada bagusnya, ada kadanya. Jaka dibagi dua, 50% bagus, 50% kada. Misalnya nih, apabila orang itu naik saksi kalau mayat ini bagus, maka bagus sama. Ini nang 50, 50. Kalau seandainya kebaikannya 75%, nang kada baiknya misalnya 25%, itu sudah nyata aja. Sebab nang saparu-saparu aja sudah termasuk baik lo. Nah, kalau seandainya kejahatannya nih 75%, nang kada baik, apa, nang kebaikannya 25%, ya kan? 25% nang kebaikannya, 75% nang kejahatannya. Ujar urang nang hadir berataan, inya urang baik, maka baik jua semua. Nah, seandainya 99% kejahatannya, 1% aja kebaikannya. Apabila jamaah nang hadir berataan memadahkan ini urang baik, baik jua sama. Nah, urang Islam, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, urang Islam tuh. Mbak, nang jadi saksi itulah nang maangkat derajat urang ini tadi. Nah. Karena akan batatimbangan, batatimbangan, batatimbangan. Apabila si ini nyata barat, sudah kena urangnya. Barat masalah napa? Kejahatannya. Nang jadi saksi tadi maandak kebaikan di masalah timbangan kebaikan. Maka naik dah. Kena nang saikungnya iya lagi, nang saikungnya iya lagi. Akhirnya napa? Tabarat nang baiknya daripada nang jahatnya. Ha, itu urang tuh. Nah, lawan pulang hadis Nabi ada memadahkan, "Udzkuru mahasina mautakum." Nang ikam pander, jar Nabi, nang ikam ucapakan, nang bagusnya tentang urang nang sudah meninggal tadi. Karena itu membantu lawan urang nang meninggal itu. Nah, siapa nang maucapakan nang bagus ini? Nang hidup. Mulai pabila maucapakan nang bagus? Mulai urang itu habis umur. Ketika roh balapas pada awak, Artinya orang itu sudah meninggal. Maka kisahakanlah kebaikannya supaya bertambah. Nah, tahambur. Itu pang kisahnya tah. Karena nang bagus, meskipun nang sadikit nitu mauntungakan. Nah, itulah nang dimaksud, siapa nang meninggal tapi imannya ada, ini kisah orang beriman, maka masuk surga inya dengan melalui berbagai macam-macam timbangan. Habis itu disortir, nang mana nang baik, nang mana nang kada, nang mana nang baik, nang mana nang kada. Pernah menyakiti orang, pahalanya julung wadah urang. Nah, ini macam-macam orang itu tadi. Lamun balum bertaubat urang dah. Nah, selanjutnya lagi. An Abil Aswadi Ad-Daili. Dari Abil Aswad Ad-Daili. Qala, berkata ia, jalastu inda Umar bin Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Aku, ujar sidin, duduk bahigaan lawan Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Model kaya kita nih duduk batatai-batatai, basambuk lintuhut, nah, ini batatai dah. Faqala, berkata ia. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma min rajulin yamutu fayashhadu lahu salasatu rajulin bi khairin illa wajabat lahul jannah." Tidak meninggal seorang laki-laki maka menyaksikan kepada laki-laki yang meninggal ini tiga orang laki-laki. Menyaksikannya dengan kebaikan. Ya, nang jar ulun tadi. Usyhidu ala hadzal mayyit khair, khair. Lamun nang samasjidan ini lebih pada bertiga sudah. Nah, lalu jar sidin naik saksi, artinya menyaksiakan lawan orang yang meninggal ini, tiga orang laki-laki, wajiblah baginya itu surga. Kasan orang nang meninggal tadi. Faqalat, faqultu, itulah. Faqultu, maka aku kata, "Ya Rasulullah, wa in kana isnani," kalau seandainya yang menyaksiakan atau yang naik saksi tadi dua orang aja, kayak apa? Qala, ujar Nabi, "Walau isnani." Dua gin termasuk, jar Nabi. Nah, nang bertiga wajib, jar Nabi, baginya surga. Lamun orang itu menyaksiakan kalau orang ini bagus, maka wajib baginya surga. Sahabat ini betakun pulang. Kalau seandainya dua aja pang Rasulullah nang menyaksiakan orang nang meninggal tadi, nang masalah kebaikannya tadi, dua gin, jar Nabi, termasuk jua. Nah, kalau pang misalnya di kampung tu lah, kadadaan lagi urangnya, pas takana maunjunan sakampungan. Nah, misal aja pang dah. Umban ngaran Padang Banyu ya kalau tinggal berduaan aja lagi kaum lawan imam. Nah, misalnya tuh, Mbah. Baik ja kai kaumnya ada jua. Kada maunjun jua kaum. Ujar Nabi, lamun seandainya berdua termasuk jua, jar Nabi. Nah, walam nas'alin Nabi alaihi salatu wassalam anil wahidi. Aku, jar sidin, kada manakuni lagi pang lawan Nabi. Kalau seandainya saurang aja pang nang naik saksi gitu, nah, kada manakuni lagi pang, jar aku aja. Ujar nang batakun lawan Nabi tadi. Nah, tapi di dalam kitab nang lain, seandainya saurang aja jua pun nang naik saksi, tetap jua. Karena saurang itu ada malaikat nang mencatat lawan urang itu, termasuk berdua jua kaya. Mbak, maulah malaikat kada itu. Itu. Jadi artinya lamun saurang gin, tapi di dalam kitab nang lain kaya. Kalau seandainya saurang gin nang naik saksi, Lamun anu pang guru jar. Lamun naik saksi tapi kada ada urangnya macam apa? Mbak. Itu bilanya kada disembahyangakan, kada gugur ke fardu kifayahnya, badosa sakampungan kaya. Ha. Jadi harus ada nang menggugurakan fardu kifayah, makanya sembahyang kifayah. Nang ngaran sembahyang kifayah itu biar sakampungan tulak maunjun, asal kaum aja batahan menyembahyangakan. Kayak kisah tadi tuh. Kada apa-apa kaya, kada apa-apa. Artinya gugur sudah masalah fardu kifayahnya tuh. Nah, aku jar sidin kada manakuni lagi pang. Kalau seandainya saurang aja pang nang naik saksi macam apa? Nah, itu nah. Nah, cuma di dalam kitab nang lain atau anu baginya kasan sorga jua kasan orang itu. Nah, untungnya. Dengan dalil penunjang nang lain banyak kaya masalah nang ini. Kalau misalnya urang nih mamadahakan lawan urang nang meninggal tadi baik. Nah, urang ini tahkum bizawahir, muntungnya mamadahakan bagus sudah. Setiap kata-kata nang keluar dari muntung nang berupa kalimat kebaikan tadi, itu sumbernya dari dalam hati kaya. Pasti sumbernya itu dari dalam. Sumbernya dari dalam. Tuhan memadahkan, "Ana inda zanni abdi bi." Bila ikam menyangka urang ini bagus, kukabulakan. Karena ikam nang berhak melihat lawan itu. Aku menuruti sangka hambaku nang tadi. Nah, itu untungnya tuh. Jadi, nya kadang-kadang lah di kampung lah. Aku kada hakun ja anu manyaksiakan inya tuh. Sebab anu mucil banar urangnya. Nah, jadi aku kada hakun manyaksiakan, kena tompo aku kena di mana? Di akhirat. Jadi saksi jua aku. Oh, jangan. Saksiakan ha bagus. Sebab kita, lamun kada kita siapa nang menolong lagi? Mun kada kita siapa nang menolong lagi? Nah. Kalau seandainya orang itu mati bagantung. Mati bagantung, tahu lah mati bagantung? Habis umur, mati bagantung. Di mana bagantungnya? Beramai misalnya di pohon lumbuk. Tapi lumbuknya ganal kaya. Nah, macam apa urang tuh? Ada nang menyembahyangakan, ada nang kada. Nah, macam apa Nabi bahari? Aku kada umpat nyembahyangkan jar Nabi. Silahkan buhan ikam. Apa artinya tuh? Aku kada menyembahyangakan, silahkan buhan ikam. Artinya masalah fardu kifayah tetap dilaksanakan. Kalau seandainya memang kada bulih lalu-lalu, seharusnya Nabi menangati, kada usah disembahyangakan. Seharusnya. Tapi Nabi tetap menyuruhkan nang lain, silahkan ikam sembahyangakan. Nah. Jadi napa artinya? Silahkan aja sembahyangakan. Nah, masalahnya tuh. Itu nang terjadi perdebatan, pertentangan nang biasanya di kalangan masyarakat. Nah, masalahnya tuh. Kenapa jadi ulama nang ganal kada mau nyembahyangakan? Sebagai contoh supaya nang dudi jangan macam itu lagi. Itu nang ulama-ulama ganal kada mau menyembahyangakan. Kenapa? Supaya nang dudi jadi peringatan, jangan macam ini lagi handak mati nah. Kan kasarnya tuh. Nyamannya nginum kopi, minum kopi ya. Tersambat-sambat sudah. Iya. Nah, minum aja dulu gitu. Nah, itu tadi, Pak. Kalau pang kita misalnya ada misalnya tragedi terjadi nah macam itu, nauzubillah, mudah-mudahan jangan. Mungkin itu aja kita timbai aja ke sungai. Nah, ya. Jangan. Masalah diterima Tuhan atau kada itu urusan Tuhan. Urusan Tuhan itu. Nah, nang penting selesaikan dulu masalah apa? Nang fardu kifayah tadi. Lanjut sudah. Mbak. Al-hadisu salisun. Hadis yang ke-30. An Amir bin Rabi'ah anin Nabi alaihi salatu wassalam. Dari Amir bin Rabi'ah, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Annahu, bahwasanya, qala, berkata ia, "Idza matal abdu," apabila meninggal seorang hamba, "wallahu ya'lamu minhu syarra," dan Allah Ta'ala tahu lawan urang nang meninggal itu masalah kejahatannya. Tahu aja Tuhan. Biar kada dipadahakan, tahu aja Tuhan. "Wa qalan nasu khaira," dan berkata manusia bahwa urang nang meninggal tadi bagus janya. Ini urang ni meninggal, meninggalnya ini kada baik. Basyarra jahat. Nah. Lalu manusia memadahakan urang nang meninggal ini baik janya. Nah, macam apa kelanjutannya? Yaqulullahu ta'ala lil malaikati, "Isyhadu qad qabiltu syahadata abdi ala abdi." Berfirman Allah Ta'ala kepada malaikat, "Wahai malaikat, saksikanlah kalian berataan. Aku menerima penyaksian hambaku nang memadahakan urang nang meninggal tadi baik." Nah, padahal urang ini kada baik. Nah, di mana kebaikannya? Kebaikannya itu di mana? Al-mu'min mir'atul mu'min. Urang nang baiman itu cerminannya urang nang baiman. Itu dulu semacam kali ini. Urang ini meninggal. Lalu nang datang ini urangnya batapihan, urangnya babaju koko, urangnya bakupiah, manyumbahyangakan. Bagus kada urang ini? Nang hidup nang menyumbahyangkan ini bagus kada urangnya? Nah, ini menjadi cerminan urang nang meninggal ini tadi. Itu nang dipandang Tuhan. Nah, makanya urang nang baiman ini dengan urang baiman lainnya menjadi cerminan. Kesan urang itu. Makanya di sini dipadahakan urang ini kada baik, Tuhan tahu masalah kada kebaikannya, Tuhan tahu. Karena kada ada nang talindung lawan Tuhan. Tapi manusia nang sebangsa inya, baik keluarganya atau jiran tetangganya atau kalangan urang muslim nang lainnya, memadahakan ini urang bagus, saksiakan wahai malaikat, ujar Tuhan. Ini urang nang meninggal nih, aku terima penyaksiannya itu. Nah, itulah nang ba'duhum ala ba'din. Sebahagian kamu atas sebahagian tadi. Batatulungan, batatulungan. Urang nang meninggal, laksana urang nang kakalaman di tengah laut. Kalau kada urang nang hidup meninggal, kasihan ini. Pabila mulai pertolongan itu, sewaktu inya keluar rohnya dari badannya, waktu itu tulungi sudah. Di antara kalimat nang pertama menulung, "Usyhidu ala hadzal mayit min ahlil khair." Penolongan nang pertama. Oh, hanyar tahu aku jar. Nah, iya am tuh. Hanyar aja badadangan. Mbak. Makanya urang bahari itu menyusunakan nang tata tertib di bagian masalah nang menyumbahyangakan mulai napa? Mulai nang mamandii, mangapani, menyumbahyangakan, itu sampai diatur nang usyhidu ala hadzal mayit min ahlil khair. Sampai nang kaitu urang dahulu sudah maaturakan lawan kita ni barataan. Cuma sayang saribu sayang nang di akhir-akhir, akhir-akhir nini, lantaran kada tapi badadangar, lantaran kada tapi mau menuntut ilmu, lalu sadikit ilmu pengetahuannya menyalahakan lawan nang sudah disusun oleh urang nang tadahulu. Nah, bahkan ada sebahagian nang handak marubah, marubah, marubah. Karena inya anggap nang ini salah, ini kada bujur, hadisnya kada kaya ini. Nasib sudah. Handak babisa-bisa pada urang nang dahulu. Urang dahulu tu kada sembarangan bapandir pang. Mbah, urang dahulu kada sembarangan bapandir. Jadi napa tadi jar? Yaqulullahu ta'ala lil malaikah, "Isyhadu qad qabiltu syahadata abdi ala abdi wa ghafartu li abdi," dan aku ampuni hambaku itu. Ditarima Tuhan panyaksiannya nang tadi, dimasukakan Tuhan dalam golongan urang nang aku ampuni, jar Tuhan. Mun Tuhan handak maampuni, mau apa? Mun Tuhan handak maampuni. Nang basifat Ghafurur Rahim, nang maha pengampun siapa? Tuhan jua. Ha. Sebab bilanya Tuhan kada maampuni, kada sesuai pangkat dan jabatan nang diikuti sidin. Nang masalah, aku ja Tuhan nang paling maha pengampun. Hah? Lamun ragu-ragu, kalau Allah Ta'ala kada maampuni, basyahadat baasa urang itu. Mbah kada percaya lawan Tuhan. Ha. Makanya anta hikmahnya jadi disuruhakan Tuhan menyembahyangakan lawan urang nang sudah meninggal, dan hukumnya itu fardu kifayah, bahasa kitanya asal ada urang nang menyembahyangkan. Meskipun nang sangurang nang tadi, ku ampuni ja Tuhan. Penutupan terakhir, jaka urang perlombaan finish sudah nih. Nah, finish sudah. Nah, kaya apa kalau seandainya urang ini tanpa sepengetahuan urang, lalu habis umur di tangah nang memang di situ kadada urang, penduduknya kadada, urang nini Tuhan jadiakan mati syahid urang ini. Nah, itu pulang. Kalau seandainya ada makhluk manusia nang tahu, meskipun sangurang aja nang manyumbayangakan, gugur ke fardu kifayahannya, itu ja Tuhan ku ampuni dengan panyaksian ikam nang sangurang tu nah. Di mana kebaikannya? Ikam maangkat takbir menyumbayangakan tu nah kebaikannya. Itu nang mir'atul mukmin itu tadi. Nah, urang tu insya Allah salamat aja barataan. Mbah, salamat aja barataan. Kita ni jua kadang-kadang anu mahawayakan. Padahal nang sedikit itu cukup menjadi dalil supaya selamat urang ini. Nah, itu, Pak. Dan dalil nang lain lagi banyak banar. Nah, apa nang dalil nang lain banyak banar? Ya, macam-macam ai. Ya Allah, ampuni dosa ulun dan dosa urang nang menjadi jiran tetangga ulun dan nang menjadi jiran-jirannya tetangga ulun dan muslimin muslimat. Inggan doa nang samacam tu gin kabul sudah masuk surga udah urang. Mbah muslimin muslimat sangkut sudah. Muslimin muslimat sangkut sudah. Cukup aja tu, ha. Ha, itu nang jar ulun tadi, nang batatulungan-batatulungan tadi tu ya. Mbah. Tapi ja masalah dosa dan kesalahannya banyak banar itu lain urusan ikam, urusan Tuhan itu. Kita nini jakanya usaha ikhtiar jalanakan dan kita yakin Tuhan paampun maaf sudah. Itu aja. Nah, wa ghafartu li abdi ma'a ilmi bihi. Beserta aku tahu dengan keadaannya itu. Nah, itu, Pak. Al-khabara pakai takdir aja kalau lah. Iqra, iqral khabara aja kalau lah. Jadi baca, bacalah kamu tentang hadis bitamamihi dengan sempurna, itu aja kalau lah. Bacaannya nih. Jadi khabara aja bacaannya nah. Al khabara bitamamihi. Takdirnya ai iqra al khabara. Baca oleh kamu kesempurnaan tentang masalah khabar nang ada nih. Hikayatun, ada kisah bahari. Nah, fi zamanil awali, pada zaman dahulu. Kana rajulun sahibu hiyale. Ada seorang laki-laki sahibul hiyali ini anu maakal. Nang ngaran maakal tu lah anu jakanya peribahasa tangga urang diulur, tangga surang ditarik. Jaka peribahasa tu. Jaka nang di bakakawalan tu lah, roko sorang disimpani, roko kawan diisap. Nah, tu kaya itu tuh. Maakal kalau ngarannya tuh. Maakal ngarannya itu urang ini. Nah, itu sahibul hiyal ngarannya. Fasummiya bi ismihi, maka sampai diberi gelar dengan bah maakal ini nih. Diberi gelar nang kaya itu. Nah. Faqalu fulanut tarar. Maka berkata mereka dengan urang nang maakal tadi, tarar, iya tadi maakal. Mun bahasa kita nih maakal ngarannya, iya tarar dah. Nah, wa kana yadkhulu sauqa wa yakhda'un nasa wa ya'khudhur rajula min ahli rastaqi. Urang nang maakal ini masuk ke pasar. Dan urang nang maakal ini melelihat lawan manusia nang di pasar tadi. Nah. Dan inya ini menemui seorang laki-laki dari urang kampung. Inya kelihatan urang di pasar itu lah, nang mana potongan urang kota, nang mana potongan urang kampung kelihatan di pasar tuh. Bila ada nang paling nyarak baju, misalnya tuh, bisa urang kampung lah. Ujar kawan, kenapa jadi pina nyarak banar baju? Nyaman kawan minandui, ujar. Misal aja pang gitu lah. Bilanya habang-habang berataan. Dahulu takana anu apa? Ada bisa dahulu musim baju pisang, baju pisang berataan, banana. Nah, ya. Ada kah dahulu apa? Macam-macam ya. Entah karena sandal pulang kaya sandal gunung, sandal gunung berataan. Entah karena sandal banyu, sandal banyu berataan ya. Ya beberapa aja kaya itulah. Jadi urang nang maakal ini melihat di pasar itu, oh ini kayaknya potongan urang kampung. Nah, iya banar pang lah. Wa yusallimu alaihi wa yusafihuhu. Assalamualaikum, jarnya. Lawan urang nang kampung tadi. Wa yusafihuhu, basalaman pulang. Nah, urang ini, urang nang mana? Urang nang maakal nih. Sampai dapat gelar nang kaya itu. Wa yaqulu anta sadiqu abi. Ikam ini jarnya kawan abahku. Ujarnya. Ujar urang nang maakal nih. Melalihat jadi pasar nih, jadi urang kampung nih. Assalamualaikum, jarnya. Nah, basalaman. Ikam nih jarnya kawan abahku. Ujarnya. Wa uridu an udifakal yaumi. Hari ini aku handak mentraktir lawan ikam. Gratis ikam hari ini. Ujarnya. Ujar nang mana? Urang nang maakal gitu deh. Fayaqulur rajulu ana la a'rifuka wa la a'rifu walidaka. Waliduka baca. Ujar si laki-laki nang potongan urang kampung tadi. Ujarnya, aku kada patuh lawan ikam. Dan aku kada patuh jua lawan abahmu. Iya, data. Aku kada patuh lawan ikam dan aku kada patuh jua lawan abah ikam. Ujarnya. Wa kana yaqulu tarar. Bapandir pulang urang nang maakal itu deh. Qad kunta sadiqu abi. Bujur, jarnya ikam ni memang kawan abah. Oh, ujarnya. Fala'allaka nasita. Wa ma nasitu ana. Mungkin ikam ni kada ingat haja lawan aku. Tapi aku ingat lawan ikam. Nah, ujarnya. Anu, ulun maarti bahasa kampung aja lah, nyaman dipahami kalo. Ah, bahasa Inggris kalo ulun. Mun bahasa Inggris ulun kada paham, pian kada ngerti. Tambahnya nyanyok. Ujar urang nang maakal tadi, ikam kada ingat kalo lawan aku nih. Lalu ujar nang maakal ini, aku ini ingat banar lawan ikam. Fayaqulu udhifullahu ta'ala, ai sudah ikam kutraktir, ada bujuran lah jarnya. Lillahi ta'ala, aku traktir hari ini, ujarnya nang maakal nih. Wa kana yadkhulu hanutar rawasi. Masuk ka dalam rumah makan barang ai, rumah makan Padang kah? Itu tambahan aja pang, kada di sini, kada, kada. Inya hanutar rawas ini jakanya di wadah kita nang wahini lah ada anu Sari Laut nang 24 jam bahanu kadang buka kan. Naik sadikit mungkin kaya rumah Padang, masakan Padang tu nah. Padang apa? Padang Tagah ka barang ai. Artinya nang ba anu sadikit lah, tanaik sadikit. Nah, ini masuk nang ka restoran itu tadi. Kada tanggung-tanggung handak manraktir masuk ka rumah nita. Artinya bamirik jua lah. Nah, wa kana yadkhulu hanutar rawas. Masuk ka dalam rumah makan. Wa kana yashtarir ra'sa wal khubza wal at'amata. Imbah sudah masuk ka dalam rumah makan, mamasan lawan kapala kambing, bahasa kita tuh. Mamasan kapala kambing, manciling mata kambing. Aduh, kada bamata, kasihan jua kambing, ya kan? Wal khubza, wadai mawadai. Nah. Nang ngaran mamasan, kapala kambing datang. Roti maruti, atar urang. Wal at'amata, dan makanan-makanan datangan nang lain-lain. Nah, inya kaya itu tuh. Langkap ngarannya ataran urang nih. Pupucukan nang mulai pucuk singkong sampai ka pucuk kangkung ada. Pucuk masigit tu ja nang kada. Pucuk masigit tabuat jua, kada kawa diapa-apai jua pang. Sayur manyayur langkap. Kapala mangapala ada. Ah, ikam mendangar handak ditraktir tadi. Banyak makanan di atas meja. Bah, kada ada kisah lagi. Himung urang kampung tadi. Nang mentraktir ngini pang kisahnya nih. Bah, banyak tu pang masan makanan. Napa nang ada kaluarakan. Itu sudah. Wa kanat adatu baladati la yu'addal mushtari saman illal ba'dal akli. Kebiasaan di daerah jalan inya makan situ, makan dulu hanyar bayar. Nah, kebiasaannya nih, ini ada jua nang bayar badahulu hanyar makan. Tapi nang di daerah situ makan badahulu, bayarnya badudi. Nah, itu kisahnya nih. Jam berapa deh? Menurut mazhab Imam Syafi'i, aturannya, ini kisah fikih sedikit lah. Aturannya bayar badahulu. Nah, menurut mazhab Imam Syafi'i nih, bila handak makan di warung, bayar badahulu. Paling minimal tahu harganya. Napa untungnya? Supaya jangan taciling. Inya kadang-kadang nih menghitung makan berapa jurang? Setengah juta jurang. Wah, ganal ragumnya tu lah. Nang dimakan napa? Kepala ayam lawan kuahnya. Setengah juta bayarnya. Beh, pada manciling sa. Nang ini di rumah aku 5.000 ai gini ja. Di sini maka 500. Han. Salah siapa? Salah nang batakun. Kenapa kada nang mulai awal? Hah. Ayo lanjut deh. Tapi ujar nang lain, Cukup mengetahui menunya ini berapa nih, ini ayam goreng sekian harganya, ini bibik goreng sekian harganya, ini bibik ngantuk nah ada. Iya sudah lah. Nah, pas bangang ini. Falamma akalat ta'ama walam yabqa illa luqmatun aw luqmatani. Ketika makan sudah akan makanan-makanan yang ada ini, ngaran orang lapar, wah kada lagi kisah. Lindung kucing duduk. Mun sawat lindung kucing duduk itu banyak artinya. Sebab kucing itu patinggi baduduk pada berdiri. Bayang lo kaya, mbak kucing berdiri berjalan inya kada tinggi, tapi bila kucing baduduk, nah kada ada kisah tuh pang lindung gunung. Mintuha aja lalu di belakang kada tahu-tahu lagi. Inya di belakang lalu. Lanjut sudah. Nah, limbah sudah makan, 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 dan kada tersisa lagi kecuali sasuapan atau dua suapan aja lagi. Lingis nah ada gini. Jaka pucuk singkong, pucuknya habis tinggal batangnya lagi. Jaka kapala kambing, tadi kapalanya habis dagingnya, sisa matanya manciling. Lawan mangkuknya. Mun mangkuknya habis jua talalu lagu jua. Nang ngaran urang lapar, makan gancang, bah, habis. Kada banyak lagi sisanya aja kita kaitu aja tuh, maartii nyaman sedikit. Nang luqmatun aw luqmatani, sasuapan atau dua suapan lagi nang tasisa, samangkukan gitu. Wadai mawadai, kada banyak lagi. Nah, jakanya nang wadai ni lah ampat bigi, sisa sabigi jua atau sapanggal atau saparapat lagi nang tinggalnya, sasuapan doang. Kana yakhrujut tarar li illatil bauli au bihablatil ukhra. Nah, urang nang maakal nini kaluar. Alasannya handak bakamih. Ada jua di kitab tuh. Alasannya handak bakamih atau napa, macam-macam alasan. Nang bihablatil ukhra ni macam-macam alasannya nang lain nih. Kunci lah tatinggal, roko tatinggal di bawah jok, macam-macam aja. Handak bakamih lah. Wa idza arada daifa khuruj kana ya'khuzur rawas wa yatlubu minhu samanar ra'si wal at'amati. Sewaktu handak kaluar urang ini, sewaktu handak kaluar, ujar nang ampun warung, stop dulu, jangan kaluar dulu, bayar dulu. Jangan kaluar dulu, bayar dulu. Nah, napa-napa nang sudah dimakan tadi, bayari dulu. Lalu ujarnya napa? Fayaqulu ana daifu fulanin. Aku ini ditraktir urang itu nah. Aku ini tamu aja. Tuh bosnya nih tuh. Nang maakalnya tadi. Nah, aku ini ditraktirnya aja. Tuh orangnya nang membayar ya. Nah, iya banget sudah. Aku ni kaluar handak bakamih aja. Kada nang balik kada lawan aku ni. Tuh pang bosnya nang mentraktir nah. Ana daifu fulanin. Wa yaqulu rawas, rawasu inni la adri min daifin wa min mudifin, fala budda li min samanil at'amati. Ujar nang ampun warung, aku kada tahu nang mana kah bosnya, nang mana kah bosnya, nang penting bayari dulu. Nah. Aku kada tahu nang mana kah, nang mana kah, nang penting bayari dulu. Aku setumat aja, jadinya aku nang bakamih aja tuh nang mambayari. Kasimpulannya napa? Sesuai lawan kehendaknya. Dasar nang urang kampung tadi membayari. Inya maakal aja. Nah, nang ini urang nang maakal tadi. Wa amdha umruhu, tu kisah tu tuntung dah. Sebab hari sudah setengah 10, kada ulun lanjutakan lagi, banyak-banyak kisahnya. Wa amdha umruhu ala hadzal hilati. Seumuran urang ini gawiannya kaya itu aja. Maakali urang tarus, tadangkak urang nah. Napa? Membayariakan tadi. Aduh, urang ini jua kasihan nah. Ngalih banar lah mun bisi kawan nang katuju maakal ngini. Bah. Jadi wa amdha umruhu ala hadzihil hilati. Seumuran ini ja gawiannya, kaya itu ja keadaannya. Falamma marida tarraru maridal mauti. Sewaktu urang nang maakal ini garing, nang garingnya ini membawa kepada habis umur inya. Nah, limbah kesimpulannya aja akhirnya nih garing jua akhirnya urang maakal ini. Lalu garing tuh mati jua akhirnya itu nah. Ista'jara rajulaini kulla wahidin minhuma bidinarin wa u'tiya lahuma dinaraini. Inya ini nih maupah lawan urang, minta tulung lawan urang. Tiap-tiap seorang daripada keduanya 1 dinar. Maka diberikan bagi keduanya ini sadinar, sadinar, jadinya 2 dinar. Itu bacanya kaya itu tuh. Mbah ulun ni mati kaya itu tuh pang deh. Wa qala, berkata urang nang maakal ni tadi, "Idza ana mutu faqula khalfa janazati ni'mar rajuli hadza kana rajulan salihan muhsinan." Ujar urang nang maakal ni, lamun aku mati, nah, sadar dah urangnya handak mati dah. Lamun aku mati, jarnya kina ikamlah padahakan di belakang sewaktu maatarakan jenazahku ni nih, kina nah. Padahakan kaya ini nah. Ini urang nang paling bagus laki-laki. Ini laki-laki urang nang soleh dan laki-laki ini urang nang baik. Ini upahnya, ikam sadinar, ikam sadinar, ikam padahakan kaya itu kina lah. Bila aku mati, diatar urang kina aku, ikam umpati lah. Nah, urang ini. Hatta, nang mana nih? Tatasakan leh. Wala tatrukani hatta tarji'a min dafni. Jangan ikam tinggalakan aku lah, ujarnya. Sampai ikam ka kubur, hanyar bulik-bulik. Mbah sudah tuntung mamatak aku, ayu handak bulik lagi. Ujarnya, ujar urang nang garing nang handak mati tadi. Nang maakal tadi. Ikam atarakan aku ka kubur sambil ikam madahakan aku ini urang nang soleh, aku ini urang nang bagus. Sampai ka kubur maatarakan ikam. Kada bulik-bulik ikam, bila sudah aku dipatak urang, hanyar ikam handak bulikan aja lagi. Macam-macam aja jua ini. Falamma mata, limbah sudah meninggal. Nah, meninggal dah. Nah, itu mah tadi kisahnya. Kana nang badua tadi. Yaqulani khalfa janazatihi, ni'mar rajuli hadza kana rajulan salihan muhsinan. Kada diupahi pang tadi. Lalu inya mamadahakan, mbah sudah dibawa mayat, diiringinya. Ini laki-laki nang sanikmat laki-laki, iya nang ini nih urangnya. Ini urangnya, urangnya soleh dan urangnya bagus. Nah, ini nih. Kaya itu inya madahakan, hatta faraghu minad dafni, sampai selesai tuntung mamatak, mengubur. Karena mayat dibuat ke dalam kubur, ya. Mbah sudah itu diandaki, nah, papan-papan, ya kan? Dihimpuri tanah, dudut, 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 dudut. Babunyi gadaguman tuh. Sampai ke atas, tuntung sudah mengubur. Ya, hatta faraghu. Waraja'u. Kembali ulih urang nang maatarakan barataan nang ka kubur tadi. Wa dakhalal malakani fil qabri liyas'alahu. Masuk dua orang malaikat ke dalam kubur. Handak manakuni, manakuni lawan nang meninggal ini tadi. Fasami'a nida. Maka mendengar badua malaikat ini suara nang di atas tadi. Suara nang mana? Suara nang saksiakanlah, ini urangnya soleh dan ini urangnya bagus. Urang nang tadi didangar oleh malaikat. Inya bila sudah sampai ka kubur, tuntung mangubur, bulikan salangkah batis manuju bulik, datang malaikat. Nah, ini kisahnya nih, di antaranya tuh. Mendangar malaikat pandiran urang nang di atas nang tadi. Faqala utruka ibadi. Ada suara sudah itu. Suara itu bunyinya, tinggalakan hambaku. Bunyinya macam itu. Nah, jar malaikat ini, suaranya ini ada. Annahu asya bil hilati wa mata bil hilati. Hidupnya maakal, handak mati pun maakal jua gini. Lagi hidup maakali urang, bawai urang ka warung, pada menraktir. Bulik badahulu, urang nang mambayari. Handak meninggal pulang, urang diupahi, ikam jadi saksilah, padahakan aku urang soleh, padahakan aku urang nang bagus. Jadi suaranya macam itu, hidupnya maakal, sudah meninggal pun maakal. Iya banget. Ghufira littarari bisyahadati syahidaini. Diampunilah urang nang maakal ini tadi dengan sebab dua saksi urang nang di atas nang tadi. Nah, di dalam nang lain dipadahakan, urang ini sudah handak meninggal, lalu inya tobat menyesali kesalahannya, lalu inya basadakah memberi urang ini tadi. Itu kabarnya tadi. Basadakah nang ini sadinar, nang ini sadinar. Nah, itu. Jadi urang ini sebelum anu itu memang bataubat jua. Memang bataubat jua dan memberi bahadiah basadakah lawan urang. Sadinar-sadinar. Doaakan aku lah. Nah, nang ini setiap urang memberi lawan nang lain. Lalu hati urang nang dibarinya tadi gembira. Nah, kegembiraannya inilah nang maulah Tuhan maampuni lawan inya. Nah, padahal masa hidup nang sebelumnya urang tahu barataan. Nang ini pawaluhan urangnya. Tapi di akhir umurnya, nah ini kada tahu. Nah, jadi ujar Tuhan, diampuni urang ini tadi. Dengan penyaksian dua orang nang menyaksiakan di atas tadi. Wa in kana ma'jurina, sekalipun urang nang badua ini memang upahan inya. Upahan inya. Tapi inya napa? Nih, maupahi ini nah, mahimungakan lawan urang. Mahimungakan lawan urang, di sinilah nang Tuhan maampuni. Jadi alasan Tuhan maampuni itu masing-masing Tuhan minta tahu aja caranya macam apa Tuhan. Nang penting urang umatnya Nabi salamat. Nah, itu aja dah. Sampai hadis nang 10 dah. Hingga situ aja. Mudah-mudahan nang sadikit kita baca ini sama-sama kita kawa maamalakan. Mudah-mudahan kita berkumpul di sini Allah Taala maampuni semua dosa-dosa kita dan segala orang tua kita dan dosa jiran tetangga kita barataan. Dan mudah-mudahan kita berkumpul di sini Allah Taala mengumpul kita bersama seluruh wali-wali, bersama seluruh nabi-nabi, bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma awsil wa qara'nahu min anwari fadlika wa karamika fi hadzal masjid mubarak, hadiyatan wa wasilatan wa rahmatan nazilah wa sadaqatan mutaqabbalah, wa nuqaddimu dzalika wa nuhdi ila hadrati sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sayyidil anbiya wal mursalin wa ahli kulli wa sahabati wal qarabati wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wal awliya wal ulama wa salihin, khususan li abaina wa ummahatina wa qarabatina wa jiranina wa jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma astur uyubana wa uyuba muallimina wa la tuzhib barakati ulumihim anna, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.